Хаек нухте ус. Суперпортал. Bolalar kulgusi yangrar, lekin yuraklarimizga qandaydir hayajon to'lar. Bir dunyo orzular bilan kelajak sari boramiz, ammo maktabimiz seni doimo biz sog'inamiz. Xayr, maktabimiz endi bag'ringdan chiqib ketamiz. Ko'zlarda yosh bilan seni har doim bizlar eslaymiz. Qaytarib bo'lmaydi endi beg'ubor yoshlik chog'larni. Ulg'ayib qolgan bo'lsak ham sog'inamiz. Bag'ringda o'sdik, ulg'aydik, ustozlar mehri bilan biz yozishni o'rgandik, qadringa endi yetamiz. Bir dunyo orzular bilan kelajak sari boramiz, ammo maktabimiz seni doimo biz sog'inamiz. Xayr, maktabimiz endi bag'ringdan uchib ketamiz. Ko'zlarda yosh bilan seni har doim bizlar eslaymiz. Qaytarib bo'lmaydi endi beg'ubor yoshlik chog'larni. Ulg'ayib qolgan bo'lsak ham sog'inamiz, sog'inamiz. Xayr, maktabimiz endi bag'ringdan uchib ketamiz. Ko'zlarda yosh bilan seni doyim bizlar eslaymiz. Qaytarib bo'lmaydi endi beg'ubor yoshlik chog'larni. Ulg'ayib qolgan bo'lsak ham sog'inamiz, sog'inamiz. Maktabimiz sog'inamiz, sog'inamiz. Maktabimiz seni doyim sog'inamiz. Окаек нухта уз. Суперпортал. Sho'x juda ham yosh. Mana o'tib ketdi yillar oradan. Endi seni tark etam. Bantiklerde yuraklari shovqildeb kelgan ul-qizlarimizning eng so'nggi qo'ng'irog'i kechasi hisoblanadi. Men usi fursatdan foydalanib, usi o'quvchilarimizga kelajakda bar qilla alda bo'luvini және өзлерінің аңсаған оқу орынларына кіріп, бір маман кадрлар болып, Өзбекстан үшін, халқы үшін керекті болған кадрлар болып жетісуіне тілегім мол. Енді мен бүгінгі соңғы қоңырау кешесіні ашып беру үшін сөз нәубетіні мектебіміздің директоры Халбаев Бахрамағадан өтініш етемін. Мархамат. Яхшы, енді хазір кешіресіңдер. Мен бүгінгі осы 2006 жылы жүректері шаукілдеп мектепке келген бүгінгі қарлығашларымызды құрметпенен ортаға мұрат етпекшімен 9-шы А класс оқушылары, класс басшысы Назарова Гүзалапа, 9-шы Б класс оқушылары, класс басшысы Жалымбетов Жұмабек аға. Мархамат. Музыка.
Қимас кеулдің төрінде бүгінгі сәне, тұйғылар тәсірлер жүрекке сыймас. Қарасам ер жеттік кеппей сиямыз, анадай естейміз жүрсек те қайда. Берген біліміңді ақлаймыз, сен берген білімің баслайды алға. Енді осы соңғы қоңырау кешесін ашып беру үшін мен құрметпенен осы мектебіміздің директоры Халбаев Бахрам ағаға өтініш етпекшімін. Міне бүгін 25 май 2014-2015 оқу жылының ең соңғы күні мен соңғы қоңырау кешесі дейміз. Осы кеше байрамыңызбен әммеңізді өз атымнан мектеп коллектив атынан район халық біздің бөлім атынан шын жүректен құттықтаймын. Әммеңізге оқуларыңызда табыс, жұмыстарыңызда табыс, денсаулық, үйлерде бір жақсы күн болып, осындай байрам кешесіне жетіре беруіңізді тілектестік білдіріп қаламын. Енді 2014-2015 оқу жылымыздан біз үшін былтырғыдан бір жақсы нәтижелерге ерістік. Бұның ішінде міне бітіріп отырған міне 9-шы класслардың үлесі ұлы деп айтсақ болады. Енді бұлыма барлық оқушыларымыздан назар тәрбиелі жақсы нәтижелерге ерісіп тұрыпты. Солардан бір мектеп емесі есабынан бір фақиярлық бірін тағдырлаймыз. Міне 1-ші класс оқушысы Мақсетова Монира. Мақсетова Монира. Юлдашев Әмірхан. Айланып отыр. Айланып отыр. Мүйде отыр. Раджапов Зафар 2-ші класс. Рейнбаева Нафиса. Екова Атаханов Атабек. Матчанова Халбике. Үшінші класс. Дұрдыбаева Айгүл. Дұрдыбаева Айгүл. Жена үшінші класс. Рейнбаев Темурбек. Романов Экрам, 4-ші класс. Айтпаева Гүлзада, 4-ші класс. Халбаев Шадлық, 4-ші класс. 5-ші класс. Усманова Несибелі. 5-ші класс. Юлдашева Сапаргүл. Бесінші Б класс. Мамутова Мадина Хан. Бесінші Б класс. Юлдашева Гулбану. Алтыншы класс. Юсупбаева Зухра. Алтыншы класс. Юнусова Шахло. Алтыншы Б класс. Жолдасова Абадан. Алтыншы Б класс. Идрисов. Идрисова Гуласилова. 7-ші класс. Юлдашев Сыражаддин. 7-ші класс. Султанова Зарипа. 8-ші класс. Раджапов Нурлыбек. Раджаппаева Саятхан. Әзірбаева Мехрибан. 8-ші класс. 8-ші класс. Құрбанбаева Дилназа. Спорт. Енді міне биылғы жылда міне үмітті қалары қазір биылғы 2015 жыл болады. Міне Құда қаласа ертең сағат 1-де міне 9-ші класс қызларымыз бар. 6 қыз ба 5 қыз. Үмітті қалаларының ашылуына мұрат етіп қойыпты. Соған ата-аналардан ілтимас.
соған бір ертең сағат бірде жіберуге ілтимас етіп қаламыз. Үмітті қалардың ашылуы болады Өзбекстан өсі бойынша да. Соған барып қайтады. Енді сода міне үмітті қаларында міне қазір міне Қарақалпақстанда баскетболда 4-ші орынға шейін шықты қызлар. Сонда міне жақсы нәтижелерге ерскен Матчанов Қоблан 9-ші класс. Тұрдыбаев Әділ. Шахназа. Құдайбергенова Райхан. Тоқызымызға айрықша бір ата-анасына мінекаршылық білдіріп қаламыз себебі. Хәм спорт, хәм білім, хәм басқа да тәдбірлерді жақсы қатынасқан үшін. Исаева Хамра. Тоқызымыздан сондай. Исаев Саражаддин. Шахмат бойынша мына үмітті қалаларына барып келді. Енді олимпиадаларға қатынасқан жақсы нәтижелерге ерскен Базарбаева Айнура. Одан басқа да мына Қазақбаева Севара. Рахымбаева Гуландам. Ұзақбаева Жанар. Рахымбаева Айзада. Құсманов Арыслан. Бердібаев Хажимұрат. Омаров Нұрыслам. Айтбаев Нұрмұрат. Нұрбеков Жанполат. Есенбаев Зафарбек. Исаева Брагимова Сулухан. Сейтекова Нагара. Идрисова Сандугаш. Алмуратова Гульчехра. Педебаева Ширин. Байжанова Гульмира. Тоқызыдың ата-анасына үлкен рахмет айтамыз. Сүндетті қызлар жетістірген міне. Неше жыл оқыған болса, көп қана тәдбірлерде жақсы қатынасқан үшін. Саткелдиева Гүлшерін. Айтбаева Чинар. Рахатова Айгерім. Матниязова Сәрбіназ. Қошқарова Венера. Рейнбаева Арухан. Сапарбаева Оғылжан. Аниева Роза. Орынбаев Маулан. Исенбаева Сайда. Атаханова Айнас. Аметова Зәуре. Ахмедова Умида. Чуманиязова Зухра. Раджапов Чолмырза. Атаханова Азада. Орынбаев Лухам. Міне 9-ші класслар, биылғы 9-ші класслармыз міне пікеру кешесе екен. Міне бұлар пікеріп ендігі жағында міне 12 жылдық әлі мектепті бітірген, мен 12 жылдық мәжбүри тәлімді орындап болған жоқ. Соның үшін міне 9-ші класты бітіріп, міне ертең бір айға академик лицей һәм колледждерге жайласып болады. Бұлардың міне кейінгі оқуында жақсы дүниелерге ерісіп, нәтижелерге ерісіп, кейінгі 3 жылдан кейін бұлардың әммесінің орларға кіріп, тез нәтижелері жақсы болып, әммесі бір студент болдым деп, бір қуанып келген атанларды қуанған уақытында бір ұшырасып қаймыз. Әммесіне де бұлардың бірінші денсаулық, оқуларында табыслар, бір Өзбекстанға міне пайдасы етін жас, міне маман кадрлар болып жетсе беруіне тілектесіп қалдырып қаламыз. Байрам кешесін ашық деп жариялаймыз. Рахмет. Сіздің де
осындай ине менен құдық қазығандай игілікті жұмысларыңызда үлкен табыслар тілеп қаламыз. Семьяңызға бақыт, ауызы біршілік болсын. Мектеп алтын ұя білімнің бағы. Ұстаз алтын сия жазылар мәңгі. Оқушы жемісі жетілер тағы. Білім алған мектебіңді ұмытпа. Білім берген ұстазыңды ұмытпа. Енді мен қалайда өзімді бір қиналып, бүгін есте тұғын инсанларымыз бар. Бүгін әзір арамызда болғанында олар да қуанып жүрмеспеді. Олар да толып тасып жүрмеспеді. Мен әзір құрметпенен барлығыңыздан осы 9-шы класты 1-ші класқа алып келген Исмаилова Гүлбахар апаны және осы 9-шы класты әзір қуанышпенен бітіріп атырған болатұғын ғұламжалыларды бір минутқа естеуіңізді өтініш етемін. Құрметпенен бір минут естіп алсақ. Лайым, бұл арамызда жоқлар бүгін рухлары шат болып қуанып орта. Рахмет. Енді мен ортаға осы 9-шы кластың 1-ші класс мұғалімдерінен, бастауыш класс мұғалімдерінен Дәрман апаны және Бақыт апаларды ортаға құрметпенен мұрат етпекшімен өзлерінің оқушыларына деген тілеклерін білдіріп өтсе. Және осы мектебіміздің осы бірнеше жылдан бері өзінің минетіменен ғайратлы жұмысларыменен көзге тасланып атырған құрметлі ұстазымыз Набиева Гүлхан апаны да мен ортаға мұрат етпекшімен оқу істері бойынша директор орынбасары. Мархамат. Саң болар дейді олды аз, сіз үшін қосықларым бұл, даңқым алғыз сізге қадырдан ұстаз. Ассалам алейкім, ата-аналар, ұстазлар, хамлекеп оқушылары. Міне бүгін кеше ғана 1-ші класқа келіп, ұшты ұстай алмай отырған балаларымыз бүгін 9-ды бітіріп, алдағы оқу орынларына кіруде. Бұларға қасқын табыслар, экзамендерден 5 бақаларына оқып, өздерінің аңсаған арманларына, оқуларына жете беруіне тілектеспін. Хамеңізді байрамларыңыз менен құттықтаймын. Денсаулық тілеймін. Бақытты болыңыз. Рахмет, сіздің де игілікті жұмысларыңызда тасқын табыслар тілеп қаламыз. О, әдөлі мұғалімім, ұстазым, балалық өмірімнің болдың бағманы, жетелеп кіргізіп білім бағына, жегіздің тұрмыстан шиірін миуаны. Рахмет. Ассалам алейкум, құрметті ата-аналар, кәсіптестер, һәм оқушылар. Міне бүгін біздің мектебімізде соңғы қоңырау кешесі байрамы, осы 25 май соңғы қоңырау байрамы мен һәмеңізді шын көңілден құттықтаймын. Біздің мектебімізде биыл 55 оқушы осы 9-шы класты бітіріп, емеса 55 қарлығашымызды ұшырып атырмыз. Бұл қарлығашылардың қанатлары талмағай. Құдайым ұзақ-ұзақларға ұшып, өзлері не арман еткен болса, барлық со арманларына ерсін. Мына бітіру емтихандары болады. Сол емтихандарды табысты тамамлауына һәм келешектегі оқу орындарына һәм жоғары оқу орындарына һәм кіріп, оларды һәм табысты тамамлап, осы ауылымыздың, еліміздің бір мақтанышы болатұғындай, ата-анасына жүзіне жоғары қарататұғын, ата-анасы мақтаныш ететұғын, біздің мектебіміз, осы оқушылар, біздердің оқушыларымыз деп мақтанып жүретіндей оқушылар болуларына тілектестік білдіремін. Байрамларыңыз және бір мәрте құтты бола берсін. Мен сіздің де жұмысларыңызда табыслар. Барқылла шат қорам, шаршам айталмай жүре берім. Яна оша мәктеп, яна оша күн. Тағын көзім яшлап тұрып ман бүгін. Қалбымда шырын дәрт ескі бір түгін. Яшлігімден ядгарлик, соңғы қоңғырап. Мәктебім сағындым балалігімді. Дәрсләрді шоқлігім, еркәлігімні. Білсәйдің мехринге тәшнәлігімні. Мехринні еслетер, соңғы қоңғырап. Енді нәубет.
музыка өнерпазларымызға. Мархамат. I'm gonna make you mine.